Unwaith y byddwch chi adre o'r ysbyty, efallai eich bod yn pendroni beth sy'n digwydd nesaf. Bydd y bydwraig sy'n eich danfon chi adre yn creu ffurflen ryddhau gyda'ch holl wybodaeth arni. Mae'r wybodaeth hon yn cael ei drosglwyddo i'r bydwragaeth cymunedol yn bob bore, a fydd yn ymweld â chi y diwrnod hwnnw. Felly disgwyliwch ymweliad gan eich bydwraig gymunedol y diwrnod ar ôl i chi fynd adref. Yna byddant yn penderfynu pryd y byddant yn eich gweld eto ac yn rhoi dyddiad i chi. Bydd pawb yn cael ymweliad ar diwrnod 5. Bydd y bydwraig yn pwyso i'ch babi. Peidiwch â synnu os yw'r babi wedi colli ychydig o bwysau o enedigaidd. Mae hyn yn normal, ond bydd y babi yn rhoi'r pwysau yna nôl ymlaen o fewn pythefnos. Bydd y bydwraig yn asesu bwydo'r babi ac yn rhoi cymorth os oes angen. Bydd y bydwraig hefyd yn cynnig ac yn cynnal prawf sgrinio smotyn gwaed newydd anedig. Yng Nghymru, rydym yn sgrinio am 9 cyflwr prin, ond difrifol. Os caiff eich babi ddiagnosis o unrhyw un o'r cyflyrau prin, gall dderbyn triniaeth brydlon a allwella i iechyd ac atal anabledd difrifol a hyd yn oed marwolaeth. Felly, mae sgrinio'n cael ei argymell gan Bwyllgor Sgrinio Cenedlaethol y Deyrnas Unedig. Darllenwch y llyfryn yn eich pecyn ryddhau. Bydd y bydwraig yn pigio sawdl eich babi gan ddefnyddio dyfais arbenigol i gasglu 4 diferyn o waed ar y cerdyn sgrinio. Bydd eich ymwelydd iechyd yn derbyn y canlyniadau. Os canfyddir bod gan eich babi unrhyw un o'r cyflyrau hyn, byddwn yn cysylltu â chi cyn creu pwyntiad arbenigol. Pan fydd y babi yn 6 i 8 wythnos oed, dylech gael y pwyntiad i weld eich meddyg teulu i sicrhau eich bod chi yn iach yn gorfforol ac yn feddyliol. Os y byddwch yn teimlo'n sâl ar unrhyw adeg, dwedwch wrth eich bydwraig. Mae gennych hefyd 6 wythnos i gofrestru eich babi. Dilynwch y daflen yn eich pecyn ryddhau a ffoniwch y rhif. Ni roddir unrhyw apwyntiad o'r wod. Bydd eich ymwelydd iechyd yn cysylltu â chi erbyn diwrnod 10 ar ôl i chi gael eich babi. Byddant yn arwain trwy'r blynyddoedd cynnar ac yn gofalu amdanoch nes bydd y babi'n 5 mlwydd oed. Byddant yn trefnu'r imwneiddiau sy'n dechrau'n 8 wythnos oed, yn pwyso'r babi'n reolaeth ac yn cynnal adolygiadau datblygiad. Cadwch eich llyfr coch yn ddiogel gan ein bod yn cofnodi pob imwneiddiad ynddo.